E' il numero 2, 11, no palco, Leandro Nevi! E' il numero 2! E' il numero 2, E' il numero 2! E' il numero 2,這 é a candidata del numero 2! Il VIVI! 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 L'ultima traccia è MITRI! Ma che lindo! Bota a menina! Ela! O palco! Raquel! Starling! William Raul! Vem Raquel! Se o povo morreu, cadê? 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 Vem Raquel! Vem Raquel! Vem Raquel! Vem Raquel! Velha Vps! Vem Raquel! Vem Raquel! Vaiqueno dMA! Vem Raquel! Vem Raquel! Vem Raquel! yanlio Cañano! Vem Raquel! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!